entro'n ffordd lawr i Adran Chwaraeon ac yn cael cwmni Elin Woos yn crafft o Sports Maldwyn, neu Sports Powys, dwi'n ei ddweud. Ie, Sport Powys. Sports Powys. Dwi'n mynd brysur iawn, Elin. Ie, yeah, really brysur. So, ni'n trio cael pawb dod lawr fan hyn, a mae'n croeso i pawb dod lawr. Mae popeth yn amhrad ac yn amddim, so mae gobeithio mae rhywbeth i pob un i dod lawr y trial. Os o'n i'n neud bod na beth sy'n gynnu ni'n y gornel yma i gyd, dwi? So, ni'n gweithio gyda llawer o partneriaid a cynnig nhw i ddod i'r sioe a rhoi fel opportunity pawb cael tro. So, mae'n ni'n gweithio gyda'r fyrddin, mae yna wal dringo yn y cornel. Dwi'n bod fan i'r wal eto? Na, dim to, dim i'r ben, anyway. Mae gen ni Cricket Wales fan hyn, a ni'n gweithio gyda'r scouts hefyd a'r Girl Guides. Mae yna Tennis Wales fyna, maen nhw'n neud sesiynau yn y prydd gylch hefyd. Yn y cylch fach fan hyn, mae gennym ni'r World Alternative Games, a maen nhw'n o'r Llanwrtyd Weld, a maen nhw'n neud llawer o pethau crazy ac yn wacky. Mae'n edrych yn crazy. Yeah. So mae Space Hopper racing yn y cylch ar y foment. So hwnna'n siwtio fi, dewi, yeah. Ddim yn rhi adrenaline fueled. Na, ond oedd ti'n fel tipyn bach yn competitive, ie. No braidd. So ni'n hefyd yn gweithio gyda'r Urdd. Pob blwyddyn a maen nhw'n dod yn dod o trampolines ac yn cael rhywbeth activity-wise i'r plant bach. Yeah, yeah. So chydig o bob peth a maen nhw'n gylch mwy fan hyn, mae'r cylch i'r plant ifanc fyna wedyn i'r oedolion fan hyn. Yeah, so ni'n just newydd rownd nawr, mae yna clwb lleol newydd wedi bod yn y prif cylch, clwb judo Llanfair y Miall efo Richard Jones, a maen nhw'n just, mae'r Adran Chwaraeon yn rhywle gallai pob un dod a cael ymlacio a cael trio wneud rhywbeth newydd, really. Felly, os ydych chi'n rhieni ifanc ac eisiau llonydd, dwch eich plant i fan hyn, yn rhad ac am ddim, dyma'r lle i fod. Ac o pan ydy'r yn y marquee wedyn. Ofni, Iwan. Diolch, Elin. Diolch.